RPA, Noticies. Nel ámbitu más social, el proyectu El Cantar del Vasu espárdise per Asturies. La iniciativa ta entamada por un grupu de profesores d'asturianu de centros educativos de Siero, Bimenes, Xixón y Noreña, cola collaboración del Serviciu de Normalización Llingüística de Siero, la productora Algamar y la Xunta pola Defensa de la Llingua Asturiana. Consiste na grabación d'un videoclip cola participación de cuantos más alumnos meyor d'esti cantar que yá popularizara la mierense Paula Rojo col títulu en castellán Si te vas, pero que agora tien versión n'asturianu. La grabación del vídeo yá tuvo una primer fase el 10 de mayu en Siero, pero los organizadores tán recibiendo llamaes de centros educativos de Cuideiru, Llanes, Carreño o Gozón que tán interesaos en participar nesta iniciativa. Pero, sacante el vídeo, va a grabase tamién la canción col alumnáu del Institutu de Secundaria de Noreña a la voz principal y el coro infantil de la Sociedá Siero Musical encargándose de los coros. La intención ye poder estrenala nel conciertu pola oficialidá del 7 de xunu, que esti añu se cellebra nel Acuariu de Xixón. Poli Mencía, maestru d'asturianu en Bimenes, ye ún de los impulsores del proyectu El Cantar del Vasu. Lo que pretendíamos con esti proyectu yera falar de la transmisión interxeneracional del asturiano, de los más vieyos a los más mozos, que ye lo que puede garantizar el futuru y supervivencia d'esta llingua tan piquiñina y en peligru, en amenaza constante de desaparición.